Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Kali ini saya akan memberikan tutorial tentang permasalahan mesin jahit nih teman-teman yang benangnya sering putus. Jadi ada 5 faktor teknis yang mempengaruhinya. Simak terus video ini sampai akhir. Tapi sebelumnya saya minta teman-teman untuk mendukung channel ini dengan cara mengklik tombol subscribe yang ada di bawah dan loncengnya untuk notifikasi nanti kalau misalnya ada video baru dari channel ini. Jadi langsung aja ke tutorialnya teman-teman. Untuk faktor yang pertama teman-teman yang mau saya bahas di sini adalah faktor kelayakan jarum. Ini teman-teman saya punya jarum di sini. Ini jarum udah, mungkin teman-teman bisa sedikit ada melihat perbedaan. Ini jarum udah tidak lurus lagi teman-teman, jadi ini udah tidak layak lagi untuk menjahit. Kalau misalnya kita paksakan untuk menjahit, biasanya menjadi faktor penyebab benang di mesin jahit ini gampang sekali putus. Nah, untuk yang kedua biasanya itu faktor ukuran jarum. Kalau misalnya teman-teman menjahit bahan yang tebal kayak bahan jeans, itu saya sarankan untuk menggunakan nomor jarum minimal 18 dan nomor 21 teman-teman. Jadi kalau misalnya teman-teman menjahit bahan tebal seperti jeans, terus teman-teman menggunakan ukuran di bawah ukuran jarum di bawah 16, biasanya tuh permasalahannya tuh gampang sekali putus di benangnya. Jadi usahakan kalau misalnya teman-teman menjahit, gunakan ukuran jarum yang sesuai dengan ketebalan bahannya. Untuk faktor yang ketiga adalah karena si jarum ini sudah tidak center lagi dengan tataban atau letter D yang ini teman-teman, yang lubang bagian bawah ini. Jadi dia udah terlalu minggir, biasanya tuh terjadi gesekan, dan ini adalah salah satu faktor penyebab benang mesin jahit ini gampang sekali untuk terjadi putus. Solusi untuk permasalahan yang ketiga ini teman-teman, kalau misalnya ini jarumnya terlalu minggir ke pinggir tataban, teman-teman bisa buka dulu tatabannya kayak gini. Bisa buka dulu tatabannya, terus teman-teman buka. Nah, di sini teman-teman bisa geser posisi geriginya ini. Bisa geser posisi geriginya ini, mau digeser ke arah mana nanti si tatabannya ikut ngegeser. Jadi kalau misalnya tatabannya terlalu ke bagian kiri, teman-teman geser si geriginya ini ke sebelah kiri sedikit. Jadi ini bakal sedikit banyak mempengaruhi posisi letter D-nya ini, tatabannya ini teman-teman. Nah, untuk faktor yang keempat adalah karena si letter D-nya ini atau tatabannya ini udah tidak layak lagi teman-teman. Contoh kayak yang saya punya ini. Nah, kayak yang saya punya ini, teman-teman bisa lihat. Ini tatabannya lubangnya udah terlalu besar. Ini karena sering sekali terjadi tabrakan sama jarum. Terus posisinya kalau misalnya saya perlihatkan kayak gini, ini tatabannya udah turun ke bawah teman-teman. Jadi yang penahan sela-sela giginya itu udah turun ke bawah karena benturan dari jarum, karena sering benturan dengan jarumnya itu sendiri. Jadi kalau misalnya ini posisinya udah kayak gini, ini udah tidak layak lagi dipakai, dan ini adalah salah satu penyebab faktor benang mesin jahit sering putus, karena ini pinggirnya udah tajam, terus ininya udah turun ke bawah teman. Jadi ini udah tidak layak pakai lagi. Jadi teman-teman bisa lihat kalau misalnya tatabannya kayak gini, ini seharusnya udah diganti. Untuk faktor yang kelima biasanya tuh dikarenakan saya punya di sini teman-teman, ini namanya per tanduk. Ini per tanduk yang udah tidak layak lagi teman-teman. Nah, teman-teman bisa lihat ini ada bekas lubang jarum, per tanduknya ini udah terkoyak.
Nah, yang ini teman-teman. Jadi si per tanduknya ini posisinya di sini di rumah sarangan ini. Jadi kalau misalnya jarumnya udah numbuk ke sini, terus tatabannya, terus per tanduknya ini terkoyak, biasanya jarum nyangkut di sini dan menyebabkan benang sering putus. Ini salah satu faktornya kenapa benang sering putus, karena si per tanduknya ini udah terkoyak pinggirnya. Nah, percis seperti yang ini teman-teman. Ini pinggirnya udah terkoyak. Jadi si benangnya nyangkut di bagian yang terkoyaknya ini, sehingga menyebabkan benang sering sekali putus. Faktor teknis yang keenam yang biasanya menyebabkan benang jahit sering putus adalah karena terjadinya benang atas ini menyangkut teman-teman. Biasanya kalau penyangkutan benang untuk bagian atas itu biasanya di area sini teman-teman. Nah, teman-teman bisa lihat biasanya menyangkutnya di sini. Kalau misalnya teman-teman jahitannya kurang bagus bagian bawah atau malah sering putus, teman-teman bisa lihat alur benangnya ini ada nyangkut di daerah sini apa enggak. Kalau misalnya ini nyangkut, berarti ini salah satu penyebabnya. Yang kedua yang biasanya yang sering nyangkut adalah di area sini teman-teman. Jadi karena hentakan-hentakan pelatuknya ini, kadang-kadang ini benang bagian atas tuh nyangkut di sini. Ya teman-teman, kalau misalnya ada kendala di benang sering putus terus, atau misalnya bagian bawah jahitan kurang bagus, salah satu faktornya karena nyangkut di area sini sama area sini. Jadi segitu dulu untuk tutorial kali ini, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.